Национ проект здравоохранения фӕлгӕты РФ-ы районы дарддӕр аразынц ног фелсырон-акушерон пункттӕ. Ныридӕгӕн районы кусын райдыдтой авд ног пункты. Медицинон уагдӕттӕ быдыры Дӕргъӕвс ӕмӕ Махческы дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Бӕстыхӕйтты ног уавӕртӕй дохтыртӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты зӕрдӕтӕ райгонд сты. Ног фелсырон-акушерон пункт аразынц Мацутӕй дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Национ проект здравоохранения-йы фӕлгӕты республикӕйы дарддӕр цалцӕггонд ӕмӕ арӕзт цӕуынц ног фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ӕрӕджы ног фелсырон-акушерон пункт фӕзынд Ӕрӕфы районы Быдыры Дӕргъӕвсы дӕр. Амбулаторийы кусӕг Фидараты Жаннӕ ныридӕгӕн бӕлвырд банкъардта, цас фӕрогдӕр йӕ куыст, уый. Ног уавӕртӕй йӕ зӕрдӕ райы, раздӕр-иу ӕй хъуыд пациенттӕм хӕдзармӕ цӕуын. Сарӕзтой нын ног ФАП ӕмӕ дзы тынг разы стӕм. Тынг ӕнцон кусӕн у ахӕм уавӕрты. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр, хъӕубӕсты зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы уый. Ӕрбауайынц ӕнӕуый сӕ давлени барӕнтӕ абарынмӕ дӕр ӕмӕ ӕнӕуый фенынмӕ дӕр. Рынчынтӕ бӕргӕ къаддӕр куы уаид, куы уа, уӕд та ӕнцондӕр фезмӕлӕн у, бавналын, цӕмӕй сын фыццаг ӕххуыс бакӕнон, уый тыххӕй. Ацы хорз хъуыддаг чысыл бӕрӕгбон ссис хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй медицинон лӕггӕдтӕй сын уыдзӕн ӕнцондӕр спайда кӕнын. Байгом и, махӕн тынг ӕхсызгон у. Мӕ фелсыр дзӕбӕх рӕсугъд райдзаст бынатмӕ кӕй ссыди кусынмӕ, уымӕн ӕмӕ Жаннӕ у махӕн мӕхӕ, мӕнӕ йын бадзурджаг ӕмӕ ӕхсӕв уа, бон уа, ратӕх-батӕх кӕни хӕдзары мӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕрӕфы районы ма сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты сарӕзтой медицинон куыстуат Махческы, аразынц фелсырон-акушерон пункт Мацутӕй дӕр. Ам арӕзтадон куыст Кайзеры специалисттӕ бӕстонӕй сӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц. Тагъд ма ног амбулатори фӕзындзӕн Мацутӕй дӕр. Ныридӕгӕн уал ног бӕстыхайы не къултӕ цӕттӕ сты. Анхесӕй ма ачи косӕн нӕуӕг кӕнӕн мӕнӕ Мацути фельдшерско-акушерский пункт айаргъ ӕй 16 миллион соми. Уымӕй рахезгӕй ма куститӕ цӕунцӕ Чиколай сӕйраг поликлиникӕбӕл, удта цалцӕг кӕнӕн Сурхдигори амбулатори. Уӕдӕ Цыколайы поликлиникӕйы дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, ам та куыстытӕ ӕххӕст кӕны РУЗ, зӕгъгӕ, организаци. Ныридӕгӕн ивынц бӕстыхайы сӕр, райдыдтой мидӕггаг куыстытӕ дӕр. Радих сын кодтой 17 милуан сомы, дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Уымӕй рахезгӕй ма куыститӕ цӕунцӕ Чиколай сӕйраг поликлиникӕбӕл, удта цалцӕг кӕнӕн Сурхдигори амбулатори. Гъе куститӕ дин конд ку рцӕунцӕ, уӕд ма нин байзайдзӕй Чиколай сӕйраг сӕйгӕдонӕ бацалцӕг кӕнун, ма уой уой проекттӕ кӕнунмӕ дӕр республиканский бюджеттӕй ӕхцай фӕрӕзнитӕ лӕвӕрд ӕрцудӕй фонд. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ районы цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрцалцӕг кодтой ӕмӕ сарӕзтой социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм авд объекты. Медицинон куыстуӕттӕ ифтонггонд сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Пелиты Сабинӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.